Halo teman-teman YouTube, welcome to our YouTube channel lagi. Kita Korea Brothers. Hari ini aku ada di depan nama restoran Super Sambal. Tiap kali aku lewat restoran Super Sambal itu, aku kayak apa sih itu artinya Super Sambal? Super itu artinya mungkin super enak atau super gurih, super pedas gitu. Jadi aku penasaran, hari ini aku coba makan di Super Sambal. Emang di Jogja banyak restoran Super Sambal, tapi ini salah satu restoran Super Sambal di Jalan Veteran. Nah, sebenarnya ini direkomendasi dari temanku. Nah, ayo langsung coba makan. Let's go. Aku langsung pesannya. Wah, banyak macam menunya. Ada minuman, sayur, lauk, lauknya biasa aja, ayam atau ikan gitu. Ada sapi juga. Terus yang khas, yang khususnya banyak sambal. Nah, wah, macamnya 20 lebih gitu. Hmm. Apa yang harus pilih? Oke, aku mau pesan yang aku tahu. Mungkin sambal lombok hijau dan sambal terasi itu. Sambal bawang juga ada. Ini kita pesan ayam bakar, terong goreng, cak kangkung, terus ini ikan tadi namanya apa? Ikan nilai, aku lupa ya. Lucu ikannya, agak kecil. Terus yang apa? Utamanya sambal kan? Sambal kita pesan 4 macam. Ini sambal terasi, ini sambal hijau yang aku suka. Terus itu sambal bawang. Ini yang aku belum pernah coba. Namanya sambal wadok. Nah, penasaran rasa itu ya. Oke. Dan dua. Oke, bagian nasi dulu. Di Indonesia yang aku suka itu apa ya? Daun pisang. Nah, ini berasa lebih tradisional gitu. Lebih bagus daripada Bangkok biasa. Selamat makan. Terus yang pertama aku cuma coba sambal dulu. Apa rasanya gitu? 밥이 잘 안 뭉쳐지네. 쌈발 히잡. 오, pedas banget. Terong. terong 맛있네. terong 맛있다. 매워. Sambalnya agak pedas. Terong ini gurih, agak asin tapi enak banget. terong 맛있지. Ih, nasinya ditempel tangan ini gimana ya? Sambalnya seperti biasa aja. Sambal terasi, sambal bawang, sambal hijau itu ya rasanya biasa yang aja, yang familiar. Sorry ya guys, sekarang jam 5 udah lewat 10 menit. Jadi agak gelap. Kami nggak punya peralatan lampu begitu, jadi agak gelapnya.
batu kecil. Benci sekali batu kecil. Terus aku campur sambal hijau, sambal bawang. 단맛은 전혀 없네. 쌈발은. 쌈발은 좀 짜고 매워. 어우, 났어요. 엄청 매워. Beras tapi enak. Suaraku kalau pakai terlalu banyak sambal, mungkin nggak bisa makan. Terlalu pedas. Kangkungnya agak manis. 이게 뭐였지? 생선이? 그냥 물어볼까 이거? 이름 뭐지? Mbak, sorry ya. Ini nama ikannya apa? Ikan bawal. Ikan bawal. Makasih. Ya, aku lupa nama ikan jadi tanya aja. Katanya ikan bawal. Aku emang sering makan ikan gurame atau ikan nila, ikan lele gitu kan. Jadi hari ini aku coba ikan yang lain yang aku belum pernah coba itu. Jadi bawal, ikan bawal. Rasanya hampir sama sih. Ini di depan Projey duduk, dia lagi makan sama saya. Katanya pedas banget. Pakai sedikit aja sambalnya. Nah, enak. Emang aku jarang makan ikan, jadi agak susah untuk membedakan rasa ikan gurame, ikan nila, ikan lele, ikan bawal itu. Kalau udah digoreng atau udah dibakar, ini menurut aku ya, mungkin rasanya jadi sama gitu. Nah, emang orang Korea jarang makan ikan air tawar. Jadi mungkin rasanya nggak familiar itu ya. Atau mungkin lidahku nggak sensitif. Pentingnya enak. Oke, kali ini aku pakai daging ikan dan kulit ikan, macam-macam sambal dan sayur. Nah, dan next aku coba sambal wador. kelihatan 된장 닮았다, 된장. 색깔이. 고기가 좀 들어있어. bahannya apa ya? Mungkin ini kelihatan ikan teri gitu. Aku pakai sedikit aja ya. ikan ini 약간 생선의 비릿한 맛이 좀 나네. 이거 좀 덜 맵네. Sambal water enggak begitu pedas, jadi sebaiknya aku campur dengan yang pedas, sambal hijau dan sambal water itu mungkin lebih enaknya.
Aku campurkan sambal water dengan sambal bawang. Sama daging ayam. Oh, kalau aku campur beberapa macam sambal yaitu rasanya jadi berbagai. Lebih enak. Cuman bahkan nasi dengan sambal aja itu enak. Maksudnya tanpa lauk, tanpa daging itu enak. 맵긴 맵네. 근데 밥을 많이 먹으니까 얼마나 해. 오, 올라온다 이제 나도. 매운데 이게 땡기는 맛이네. Menyobek-nyobekkan daging dulu untuk siapin makan dengan sambal. Kayak gini, campur semuanya. Terus tambah beberapa macam sambal, sedikit aja. Aku ini campur semua ya, tapi pakai sedikit aja itu. Nah, ini sambal hijau, sambal terasi, ini sambal water, daging gitu. Kayak gini. 너무 많이 넣으면 맵네. 이만큼만 넣었어. 이게 확실히 저는 인도네시아 음식이 맞아요. 내 입맛에. Nah guys, aku udah selesai makannya. Enak. Jadi aku nyadarkan lagi, selalu itu makanan tradisional Indonesia itu enggak bikin aku kecewa. Nah, emang rasanya cocok dengan aku ya. Mungkin kadang-kadang ada orang Korea yang enggak cocok dengan rasa khas Indonesia itu. Tapi buat aku ya kebanyakan makanannya itu cocok, enak. Terus masih sampai jam segini banyak orang di sini rame buangan itu karena restoran ini terkenal itu ya. Lain kali kami coba makanan yang lain, mungkin ya apa yang kami harusnya makannya itu ya. Minta tolong tinggalkan komen dan like, subscribe itu. Oke. Sampai jumpa lagi. Bye bye. Essential. Hey guys, kalau enjoy dengan video ini, minta tolong subscribe dan like button. Bye.